Lamsogo jotono no haino hai tei kaisa ani kwtal vlog o ani channel o jotono lamsok phiro. Tabuk hwnkhe 11ta tamwi tongo, 11ta ni simi ang vlog chengwi tongo, phungo khe khaimaliya, phungo mami rok songlaikha, kolaikha, ama khe phungo khe satrai sogwi thangpaikha, miya horni mui rok muthungwi hinkhe chwng khe phungo mui songwi nai pailaikha. Phungo ani mobile charge kwrwi hinkhe video bo angko edit khaijakya khubla miyani. Eyang bagwi phone yakarwi tonwi rwkha, phone yakarwi mamui songpaikha phala phala khe mairok huijak tongbaikha chwrairok, ang bagwi. Ta khe ani bwsa jotono chwng mai chalaikha, hinkhe naitongbai jotono paithak jora tei. Tabuk khe ang bwsarok muthurwi rwkha, muthurwi Kakrasoro thanani bagwi ongkhorkha, mobile charger rok tei baini mobile bai. Horsi khum thas kwbar tongkha bwle. Buthuk buthuk khaiye. Watwi se wasu wajak o nokha kosom. Harpek juta se sera bwle. Ding, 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 ding. Ding. Ding, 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 ding. Sorkari wa obo khai. Muya tuya hai kya? Kake! A kake! Current na tong nong ro? Kaki soroni mobile twi phaikha, tabuk se charge wngwi tubui nai. Kok salai tonglai, eko nagoso bo sok paijak. Nagoso tam twi phaina hari ko. Piyang thaisa thaisok. Ab sota. Salai gira na ko. Eko kaki sorono wngko charge no thanglai mansi. Songkha khe songwi swkang khe mane tam nai sira. Ora sakla, chai nai gena. Khe rawi chikon chikon khe. Amkha ang asar songo. Thok tola rwman bai se thok bai se bo. Sara bo hwno. Ani bahai kwrwi na kisa phano. Ang khe omo thok bai se. Wngkha horo thok guli rw ta. Ani khe kwthwngni khaima se pura achar no achar, abo jotono achar wngjak suka wa, abo tei phalma achar khai kwthwngno rwgwi khaimani, chini kisa rikha, hwnkhe som rikha, moso kisa rikha, hwnkhe asta sida pi sida bazar ni paiwi khuchung. Ang khe 500 no khai, ang khe 500 no. Nwng ba? Nwng chini riya na ta? Chini kom rwkha ta, kiriwi sugar wng sina. Kwkhwi. Ang khaimani. Kwkhwi khe kwkhwi chini ta khe. Chini rijak kom ta. Riyan chao. Thwngno rwgwi ang kwtwi kaham rwi. Uko hai beleng beleng khaiya ang sida. Uko kwtwi rwkhe chak turu turu. Puya bole, puya, puya. Kwthwngni phano puya. Kwthwngni phano komluk, komluk muluk wng thango. Ang sabono kwthwngni khayo. Ani kham tiya gora gora mung. Ang khe moso gori rwi chak rwkha ta. Wngkha khang khe riri di, wngkha saka ran saka khe no. Oro chakhe riri di. Dodi dan sai thango. Wngnai, wasuru, uko bamboo. Bamboo sasa. Ang sera mecher hwnwi aphuru gudok chamani. Nono, angko, kaki, kaki hinwi ne khwi kalang thaka. Abo bariwa se, bariwa khai chago. O nokha hamya sal hamya boroni helicopter choli tongsa. Helicopter. Bachai sok bai khe tabuk khai ko. Sikate. Sapi dul din bwsa bwsa de. Borok nugo. Tangsa rasuka. Ang tini aswk hair band bai ter band. Iko mobile nari mamai nare. Iko mami si mami. Mobile nari. Ri taklaina bagwi biscuit. Ri takna bagwi iko bachwino khwtwng rohornai tongo ama. Borok baglai taglai phu. Bwtwi khe jani system khe baglai taglai. Yango self help group khainai ama khwtwng manmani kwbangma. Abai. Ringnai taglai. Sedin ba kun phansa khaje kono bla tap tap. Obo tamo colour o buljak kwbangma kaiki. Paper swngna le abo. Khwtwng kwbangma khwtwng tongo oro tinta tongo. Biko, biko, o. Tinta colour tongo oro. Kisa kisa nang chukle. He, mugili oro de. Kisa, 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 kisa. Mugili tiphu, Manipuri si hinlai ti. Ah, Manipuri rignai tam kansa. Nang a mugili Manipuri bwlasa, Manipuri rok mugili hinya diba? He, abo chini kok bai mugili, abo khe Manipuri. Chini ri kok khe mugili ta. Tamo khe mugili hini, hingkhe Manipuri rok no khe norok tang mugili hini, hinlai se mugili jat rok hino. Abo khe mugili, chwng Manipuri he, abo chini rignai mugili ta, bo khe jat, chini khe rignai mugili. Acha, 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 acha. Manipuri rok ni rignai bo mugili bwle. Char di phu, mami no char di phu. Da. Mama. Ei, mami no, mami khwai tokha. Tini Sukurbar ta, hwnkha ang babu no phone khaikha ta, babu nwng tini phaiya nai hinma se. Boroni phaiya. Sonibar o phaijaknai hinwi saitoro, amswk srapsa tongmale babu sokphai phaijaknai la. Babu se surprise rwti rw wana suka sita. Iko tam colour sari abo. Ha? Brown colour bo bo. Abo tamni yakni, abo tamo colour? Ni yakni se. Green, abo khai black. Abo tamo kotorma. Tam colour abo? Red. Yellow le yellow. Yellow bobo. Yellow. Lalo tiphai kini. O khwtwng, o chikon mikon baino kwbangma mugili dakma. Nang kusuni ri katal try. Kopa. Tamse phunga sang lai ri tak yang mase. Bi moi kusuno hanti rai kini. Tamse phunga sang. Girja o kan thangma gana goso. Ongko, am sotta. Kanman bele heba nang goso. Current kwrwi babu kolom joto khai ko sibui nai kisi sibui. Sokpai tiro babu se surprise ri tiro kini. Phone khaiti mase. Tini boro sak khana se phanya bwla sa ang ni tiro ala wara suka. Thajing khaya nang oro asugoi. Thajing phone khai derop se babu no phai nai tini ti mase. Kwtwi turin samani khe kwtwi tu tu khasi do. Kwtwi turin samani khana phai khe kwtwi tu phai di hini. Sakla bai khwijak tongkha bachwi. Oh, ayang biang tulung. Tori sabne babun da bo. Ninda. Khai nokoni sokpa khe current kwrwi. Mamui songnani hinwi nai. Mamui salo songwi paikha tei berem bwtwi abse tei babu tisa mangso twi phaijak. Mangso bolte tok bahan se tubu bo. Chwng miya tok bahan chai paijak abse. Bo tisa mangso chana muchungo ang mangso mangso balokha hinwi nai. Je thanai roibaro mangso chamani hinkhe babu twi phaio hwnkha abo songlaina bagwi nogonti phaijago. Hinkhe ang tabuk haching rwsong khugwi nagana. Yango hinkhe tok bukur bo twi phaio hwnkha abono twi aboni bagwi twi muthungwi ri rikha hinkhe ang khe tabuk asini haching rwsong khugwi painai. Current bo phailangliya. Yango ang khe mosola rok khugwi akui hului tubuphaikha, wasino pata pata se ma hulsio. Leng thaka pura yang mosola hului toni rwkha. Bab khe tak phansi tok bukur phus phuibai ko masani phansi. Mairok chabai ako bai tabuk khe bisna o rok lai khe thunani bagwi. Hinkhe tinini bagwi ani vlog aswk jora twino jotono no hor kaham.